نية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأولاده والمقربين والتابعين، تابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين، خصوصا لروح الإمام حسن البصري والشيخ جنيد البغدادي وإلى القطب الأقطاب والمقامات سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ سيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلامبيان وأصولهم وفروعهم وجميع ذريتهم إلى الشيخ عبد الصمد Palembang والشيخ محمد طيب الحاج حسان Taniran، شيخنا الشيخ محمد زين مصطفى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع إخواننا المسلمين. وقال رضي الله عنه. Halaman 42 kah? Halaman 42. Masih masalah فصل في آداب دخول المسجد إلى طلوع الشمس. Pasal menyatakan adab masuk ke masjid hingga terbit matahari. Nabi kita bersabda, ujar Nabi kita, من اعتكف عشرا في رمضان كان كحجتين وعمرتين. Artinya, barang siapa i'tikaf 10 hari, 10 hari siang dan malam di dalam bulan Ramadan. Oh, jadi urang baiktikaf bulan Ramadan 10 hari siang malam. Jadi 10 hari siang malam. Barang siapa i'tikaf 10 hari siang dan malamnya di dalam bulan Ramadan, niscaya كان كحجتين وعمرتين, niscaya adalah ia seperti mengerjakan dua kali haji dan dua umrah. Nggih. Jadi luar biasa. Urang nang i'tikaf di masjid 10 hari tapi di bulan Ramadan. Kada disebutkan di sini 10 hari pertama kah, 10 hari kedua kah, atau 10 hari ketiga kah. Biasanya kalau diriwayatkan di riwayat lain, Nabi kita itu memperbanyak atau memperkuat atau menambah-nambah ibadah sidin di 10 akhir Ramadan. 10 awal sidin behimat sudah, 10 kedua tambah lagi, 10 ketiga habis-habisan jar bahasa kita. Nah, habis-habisan sampai diriwayatkan Nabi kita itu basingsing tangan baju dan memisiti. Pasti urang nang i'tikaf di masjid bulan Ramadan siang malam 10 hari itu dapat pahala dua kali haji, dua kali umrah. Berarti bamalam di masigit nih. Lamun ada duit nang banyak, nang labihan, bagus banar pulang itikafnya di Makkah. Bah, tulak umrah bulan puasa. Nya pian amun di banua ni, nang ngarannya gin di banua. Gawian ada di hadapan. Artinya kada kawa full banar kira-kira lah. Tapi kalau sudah ka Makkah situ, gawian di banua, di Makkah napa ada. Pada spesial handak baibadah haja. Nah, apalagi kalau di Makkah misalnya itikafnya, bah, tentunya bertambah-tambah lagi pahalanya. Ya, paling kada kita usahakan, ya, mulai bulan ini sebenarnya. Jadi ujar ulama, siapa nang sudah memperkuat ibadahnya di bulan Rajab, maka harapan Ramadan itu inya, artinya ibadahnya tambah bagus. Tapi sebaliknya, kalau di bulan Rajab ini pina biasa-biasa haja, nah, kada bakalan di bulan Ramadan kawa bahimat. Nah, modelnya kaya itu bahasanya. Makanya doa Nabi kita, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Jadi Ramadan tuh puncaknya. Ditambah-tambah kebaikan di bulan Rajab, ditambah kebaikan Sya'ban, sampaikan bulan Ramadan, puncaknya. Ada karasaan nih, saparuh dah Rajab lah. Saparuh dah. Ini fadilat i'tikaf. Jadi kita ulang, barang siapa i'tikaf 10 hari yang siang dan malamnya di dalam bulan Ramadan, niscaya adalah ia seperti mengerjakan dua kali haji dan dua umrah. Mudahan kita sampai bulan Ramadan, amin. Dan baca olehmu doa yang dibaca akan dia oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini doa dibaca limbah kita masuk ke masjid, sembahyang tahiyatul masjid semalam, kemudian berniat, "Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala." Sahajaku, aku i'tikaf di masjid ini karena Allah Ta'ala. Nah, lalu baca doa ini nah. Panjang doanya nih lah. Nah, kada tabaca kita. Maka kada hafal pang nah. Ayo kita baca nah. Ini doa dibaca kemudian daripada dua rakaat sunat subuh. Oh. Jadi kita ini berarti kisahnya masuk ke masjid di waktu subuh. Jadi masuk ke masjid, sembahyang tahiyatul masjid, kemudian sembahyang sunat subuh, kemudian baca doa ini. Kalau kada salah ini ngarannya doa fajar ngarannya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني أسألك رحمة من عندك. Ya Allah, sesungguhnya ulun meminta lawan sampian akan rahmat nang dari pian. Memang nang memberi rahmat hanya Allah jua, ya kan? Jadi minta rahmat kepada Allah. تهدي بها قلبي, nang Engkau ya Allah memberi petunjuk, بها dengan sabab rahmat tadi, قلبي akan hati ulun. Nah, jadi mudahan pian memberi ulun rahmat, nang dengan rahmat itu hati ulun dapat petunjuk. Maknanya nih, seadanya maknanya adalah mun anu diliung sapalih. وتجمع بها شملي, dan ya Allah, dengan berkat rahmat tadi Engkau kumpulkan شملي, kelompok ulun. Nah, jadi artinya baakur nih, akur, kekawalan akur, jiran akur, berkat rahmat Tuhan. شملي itu kan kelompok. وتلم بها شعثي. Napakah maknanya itulah? Nah, teruskan aja nah. وترد بها ألفتي. Fati kah bacanya? وتصلح بها ديني, dan Engkau bagusakan dengan rahmat tadi dini, agama ulun. وتحفظ بها غائبي, dan Engkau palihara dengan rahmat tadi ghaibi. Ghaib itu ghaib, kada hadir maksudnya. وترفع بها شهدي, dan Engkau angkat dengannya syahidi. Syahid hadir artinya. وتزكي بها عملي, dan Engkau suciakan, bersihakan dengannya rahmat tadi amali, amal ulun. وتبيض بها وجهي, dan Engkau putihakan biha, dengan rahmat Pian, wajhi, wajah ulun. وتلهمني بها رشدي, dan Engkau beri ilham akan ulun biha, dengan rahmat tadi, rusdi. Apa rusdi itu? Kecerdasan lah. وتقضي لي بها حاجتي, dan Engkau kabulakan bagi ulun biha, dengannya, dengannya rahmat, hajati, hajat-hajat ulun kabulakan. وتعصمني بها من كل سوء, dan Engkau paliharakan ulun dengan rahmat Pian, ya Allah, daripada tiap-tiap kejahatan. اللهم إني أسألك إيمانا خالصا. Ya Allah, ulun maminta, sungguhnya ulun maminta lawan Pian akan iman nang khalisa, iman nang kada bacampur lawan keragu-raguan, iman nang kada bacampur dengan syirik. تباشر قلبي، يباشر قلبي, nang gembira hati ulun dengan iman tadi. وأسألك يقينا صادقا, dan ulun maminta, ya Allah, akan yakin nang benar. حتى, sehingga, أعلم, ulun mayakini, أنه, bahwasanya, لن يصيبني, tidak manimpaakan ulun sesuatu, إلا, terkecuali, ما كتبته علي, sesuatu nang telah Engkau tulis itu sesuatu atas ulun. Jadi ulun maminta, ya Allah, iman nang murni, ulun maminta yakin nang banar, sehingga ulun mayakini bahwasanya sesuatu nang sampai kepada ulun itu memang dasar sudah tulisannya. Memang kaya itu ya kah tulisannya. Lalu timbul ridho. Nah, ya kah? والرضا. Nah, ini ridho ini hasil daripada keyakinan kita kalau sudah yakin nang terjadi ini memang sudah tulisannya, lalu ridho. والرضا. Baya kaluar bebinian anak, maka handak lalakian. Kada kawa, inya tulisannya bebinian. Kada usah bahual laki bini. Mudahan adingnya kaina lalakian. Kada nang meniwas tu lah. Ya Allah, ikam jua pang, jar. Habis kadanya kawa pang ai. Siapa nang manantuakan lalakian bebinian? Allah Ta'ala jua ai. Nah, jadi timbul ridho. Ini ridho ni buah daripada yakin kita nang terjadi ini tulisannya sudah ada. Nah, ridho, arti ridho tu lapang hati. بما قسمته لي, dengan sesuatu yang sudah Engkau bahagikan itu sesuatu li, bagi ulun. Sudah nasib. Nasib tu bahasa Arab lah, jadi bahasa kita dasar nasib jua aja. Nasib. Tapi kalau bahasa kita nasib. Kalau bahasa Arab nasib, sod, nasib. Nasib tu bagian kita sudah. Dasar bahagian kita sudah nang ini. Kada kawa, ya kah, tarima ya sudah. Nasib. والرضا, ulun minta ridho, بما, dengan sesuatu, قسمته, nang telah Engkau bagi itu sesuatu, li, bagi ulun. اللهم, ya Allah, إني, sesungguhnya ulun, أسألك, minta lawan Pian, إيمانا صادقا. Nah, diulangi pulang, iman nang benar. Jadi penting banar minta iman ni lah, nang banar imannya. Iman ni nikmat nang paling ganal, iman. Kalau kita ni lah hidup di lingkungan urang beiman, iman ni rasa bija. Coba mun kita takana talalui lingkungan urang nang kada beiman, mah betapa besarnya nikmat iman. Nah, kaya banyu ini nah. Amun banyu ini di padang banyak banyu, kada apa-apa nih, kadada nilainya. Coba di padang pasir nang kadada sing banyuan, wah, larangnya nih, bisa berebut nang secangkir nih. Jadi nikmat itu karasaan ketika nikmat itu diambil Tuhan, ya kalo. Ulun kebetulan hanyar datang di Sampit minggu tadi. Nah, Jumahat tulak, Sabtu, Ahad. Ahad bulikan pagi. Nang tapikirakan tu napa? Oh, bukan marandahakan urang, bukan mahina urang. Cuma kita mansyukuri aja dulu. Alhamdulillah, kita nih beiman, syukur. Amun kada dipilih Tuhan, kada kawa beiman. Makanya ujar Nabi, "Tuba liman yarani wa amana bi," bauntung urang nang malihat aku, sajaman lawan aku, baiman lawan aku. "Wa tuba, summa tuba, summa tuba." Tiga kali. Dan bauntung, kemudian bauntung, kemudian bauntung. Artinya bauntung banar nih. Bahkan dalam kitab Jami'us Shaghir tu ada tujuh kali. Tuba, summa tuba, summa tuba, summa tuba, summa tuba, summa tuba, summa tuba. Tujuh kali. Amun tujuh kali maulang, untung banar, untung banar, untung banar. Artinya liwar bauntungnya. Siapa nang liwar bauntungnya? Liman lam yarani wa amana bi. Bagi orang nang kada malihat aku tapi baiman. Kaya kita nih, alhamdulillah, syukur, alhamdulillah. Lawan Nabi kada batamuan sudah. Jauh banar masanya, tapi kita baiman, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Syukur banar. Mudahan iman kita nih batambah kuat, batambah kuat, sehingga mati kita mati dalam keadaan baiman, husnul khatimah. Amin. Ulun ingat banar almarhum guru dalam Pagar, kurang tuha pang lah, Guru Abdul Murid, Guru Murid ja lah. Jadi ujar anak sidin bagaya, ngaran anak sidin Munzir. Munzir ni guru jua, maajar jua di pesantren lah, guru anum nih. Ini kisah bagaya dulu. Aku ni jar tatap walau jadi guru tatap anak murid jar. Karena nang abah ngaran Abdul Murid. Cuman nang ulun kegenangan, ulun mamparhatiakan aja. Guru Murid ini, almarhum Syekhuna Guru Murid almarhum, sidin itu satiap limbah sembahyang Jumahat, sidin doa. Doa sidin itu ulun memperhatikan kada mau tatinggal, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman. Itu kada mau tatinggal rasanya tu lah. Dalam hati ulun sidin ni han itu nah, kan panting bila itu kada tatinggal. Hidup baiman, mati baiman itu. Wahsyurna fi zumrati ahlil iman birahmatika ya rahim ya rahman. Iman panting. Kada panjang-panjang doa sidin tuh, ya kah? Cuma iman kada tatinggal, doa iman nih. Nah, itu. Mun kada hafal pang jar, Rabbana atina cukup aja pang sudah. Itu lengkap di dalam Rabbana atina. Cuman bujur-bujur membaca lah, jangan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Saraba ain. Nah, salah mungkin nah. Kada kabul mun salah. Nah, napa tadi? Iman. Allahumma inni as'aluka imanan shadiqan wa yaqinan, dan ulun meminta yakin, laisa ba'dahu kufrun, yang tidak ada sesudah yakin itu kufur. Kalau yakin 100%, kalau kufur ini kada percaya sahama-hama. An sahama-hama kada percaya. Bahasa bahari lah. Sahama-hama kada percaya, itu kafir ngarannya. Jadi ulun minta yakin nang sabanarnya yakin, nang kadada kakufuran sasudahnya. Bilanya kupur tu artinya jakanya baterai tu bedrop, bedrop, drop, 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 teng. Bila sudah habang tu, habis habang tu mati sorangannya HP. Nah, nang mati sorangannya HP tu, nah itu ngarannya ya kupur tadi. Amun full, yakin tu. Amun 75 persen, itu ngarannya zon. Bila 50 persen baterainya syak. Bilanya 25 persen, waham. Bilanya kadada beisi baterainya, drop. Ya ini nah, kufuran tadi. Jadi bersyukur banar nah iman nah. Wa as'aluka ya Allah, dan ulun meminta lawan sampian rahmatan akan rahmat analu biha nang ulun mendapatkan mencapai biha dengan rahmat tadi syarafa karamik akan kemuliaan syaraf kemuliaan karamatik kemuliaan jua. Ulun mendapat kemuliaan dengan rahmat pian. Fid dunya, waktu hidup di dunia, wal akhirah, dan di akhirat. Jadi orang nang dapat rahmat itu di dunia mulia, di akhirat mulia. Oh ya, Guru Muin almarhum, Tuan Guru Kiai Haji Abdul Muin, hanyar meninggal semalam lah. Masya Allah. Umur sidin panjang, 90-an. Kurang kah lebih kah? Pokoknya 90 lah, kurang lebih. Alhamdulillah, aku ni sidin panjang umur berkat didoakan guruku. Guruku mendoakan kabul, ujar sidin. Bepandir sebelum meninggal nih. Guru sidin ialah Tuan Guru Padang, Guru Saman Mulia. Jadi Guru Saman Mulia mailangi sidin ke dalam pagar. Kan bila guru mailangi murid, sayang berarti guru tu lah. Mun murid mailangi guru itu bagus. Tapi lamunnya guru mailangi murid, ini luar biasa ini. Jadi doanya napa? Mudahan ikam panjang umur, jar sidin. Jadi aku ni panjang umur berkat doa paguruan. Sidin itu lagi hidup ke mana haja dibawa orang. Iih haja, handak tulak ke mana pian? Iih, handak ke Tenggarong kah? Hadir haul. Asal bepuku iih ja. Mun kita mencari motor dulu, bekumpulan duit. Berapa orang kita tulakan nah. Kan artinya kita, amun sidin kada. Pian guru tulak kah? Pian bepesawat. Pesawat kan nyaman. Tiketnya sudah disiapakan, makannya disiapakan, paguringannya disiapakan. Pian bemodal iih aja. Itu gin banu ini kada hakun. Artinya lah di dunia aja tuh sudah nyaman lah. Innalillah, meninggal dunia. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Nang maatar ka kubur, ulun kada kawa mahitung urangnya. Kabanyakan, ribuan. Tanda urang dikasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, yudha'u lahul qabul alal ardi. Di muka bumi orang kasih kepada orang itu. Tanda Allah dan malaikat Jibril dan malaikat nang di langit sayang lawan sidin. Dibari makani nang malawat. Nah, kita kada usah bacari dalil lagi. Ulun pang lah, terserah aja pian. Ulun kada usah bacarian dalil lagi memberi makani orang kematian di dalam pagar, di dalam pagar manggawi jua. Tapi emang kadada, kada usah dipaksa lah. Maka makanannya daging, daging sapi. Amun kita garih masih ya kalo, garih gin harat. Di situ daging. Mulai malam dibari makani. Nya meninggal asar, adzan asar meninggal. Jakanya malam meninggal, kira-kira mengubur tu asar. Cuma karena adzan asar meninggal, supaya jangan 24 jam mayat itu tertahan, sehingga dikubur waktu adzan zuhur. Waktu maghrib sudah dimandi orang. Jadi mbah maghrib tu sudah bersih. Bayangakan berapa kali ulang menyembahyangkan, kada tahu tu malam tu sampai jam berapa. Datang sembahyang, datang sembahyang, datang sembahyang semalaman sampai siang. Jadi nang malam dibari makani, berapa orang nang datang siang. Jadi imbah menguburakan pengumuman, guru hatim pengumuman, nang manalakin guru Wildan, minantu, minantu sidin guru Wildan. Pengumuman artinya Kada, assalamualaikum, terima kasih banyak setelah udah melawat dan membantu ini, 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 ini. Minta maaf almarhum kalau ada ini, ini. Terakhir, semua nang maantar ini dipersilakan datang ke rumah almarhum karena ada jamuan ala kadarnya. Ala kadarnya aja. Tapi ulun ke rumah, kada ala kadarnya ulun mun nasi, amun daging kaya ini nah, kada ala kadarnya. Ganal dagingnya. Jadi dibari makan di situ lah. Asa sedang haja kalo alimnya lah. Amun guru Wildan itu nang tukang anunya kalo. Nah, artinya tuh, ujar ipar ulun, ipar ulun kan, maaf lah, ini bakisah sedikit. Karena kebetulan ipar ulun nih muridnya guru Wildan tadi di tahfiz. Inya dapat kitab, kitab halus. Ulun kada beisi. Kitab itu guru Henai isinya Anang nih, Anang Muslih nih, ading ipar nih. Di dalam kitab itu dalil mulai manyahari, mandua hari, maniga hari, manyalawi, ma-40, sampai ada nih dijurungi guru Wildan. Bisa ada dalilnya. Napa tadi kisah teh? Kisah Guru Muin lah. Guru Muin inilah nang jadi saksi hidup waktu itu, nang bahwa Abah Guru Sekumpul ini dipadahakan oleh Habib Ahmad Assegaf Semarang, kutub kecil, kutub cilik, kutub cilik, kutub cilik. Nah, jadi sidin tuh di dunia mulia, di akhirat mulia, almarhum nih, ya kah? Masya Allah. Padahal pian sidin tuh kada mau kaya urang basorban jara. Ih, iya kalo duduk di haulan tuh kada mau, di Taniran nih, kada mau duduk ke masigit ke muka, kada mau. Di mana-mana kah duduk, di buncu-buncu, cuma urang pinandu aja. Kada nang tasaddur tuh kada mau. Tasaddur tuh artinya harus duduk di tawing halat, kada sidin, di mana sampai. Tapi nang ngaran sidin urang nang kaya itu, tatap ai urang pinandu. Guru Muin lah. اللهم إني أسألك الصبر عند القضاء. Ya Allah, ulun meminta lawan sampian as-sabra, akan sifat sabar, indal qada, ketika menerima ketentuan pian. Tentu nang sabar ni musibah lah. Nah, takana dapat musibah. Bemula pulang nih musim sampar lah, Pak Haji. Garing sarumahan ja. Nah, sabar ai. Nah, garing sarumahan. Misalnya garing tuh, nah mudahan sabar. Ini minta lawan Allah nih, mudahan sabar ya kah. Wal fauza indal liqa, dan ulun minta ya Allah al fauza, keberuntungan, indal liqa, ketika bertemu pian ya Allah. Bertemu Allah maksudnya al maut, mati. Nah, waktu kita mati itu bertemu Allah. Jadi waktu bertemu Engkau ya Allah, ulun minta mati bauntung, maksudnya husnul khatimah. Lengkap berarti doa nih lah. Wa manazila syuhada, dan ulun minta akan manazila syuhada, pangkatnya, derajatnya para orang syuhada, mati syahid. Walau kita kada baperang sabil, tapi mudahan dapat pangkat mati syahid. Doanya nih. Di antara supaya kita itu mati syahid, matilah dalam keadaan empat macam. Satu, maajarkah? Dua, balajar bakitabkah? Tiga, badadangarkah? Keempat, membantukah? Man mata ala hadhil halah fahuwa syahid. Siapa nang mati dalam keadaan hal nang demikian, itu orang mati syahid. Maksudnya, kun aliman, jadilah orang nang maajar, au muta'alliman, kada maajar, bakitab, au mustami'an, kada bakitab, mandangar, au muhibban, mandangar kada, bakitab kada, maajar kada, tapi hati cinta, nah masuk jua. Wala takun khamisan, jangan jadi orang nang kelima. Patah. Mun patah tu artinya napa? Jembatan patah tabarusuk. Fatahlika, maka cilakalah engkau. Cilaka bila kada masuk nang kaempatnya nitu. Jadi ujar Abah Guru Sekumpul, "Man mata ala hadhil halah fahuwa syahid." Siapa nang mati dalam keadaan salah satu ampat golongan ini termasuk mati syahid. Artinya walau kada baparang sabil, tapi pahalanya pahala syahid. Mun tuan guru maajar sidin ya kalo, kita balajar bakitab, kada bakitab jua barang mandangar. Mun mandangar kada jua mandukung. Nah, mandukung. Kada nang mana kada umpat sudah lah, mahamburi duri salak pulang. Nang kaya di karatun tuh kalu bahari. Ujar kenapa jadi pindah ke Sekumpul? Kalu ada nang kawa banar mahamburi duri salak. Duri salak. Palapah, palapahnya tuh nah kan baduri, ditatak urang, dihambur urang. Ini bahari lokasinya kada ganal. Di rumah hibak, di langgar hibak, di halaman hibak, bahanu taka buncu-buncu manakah, bahambur duri salak. Singhaja kah kada singhaja kah kada tahu pang lah. Nah, punya terjadi tuh. Ya akhirnya disuruh guru sidin bapindah aja sudah ke karato, ke mana? Ke Sekumpul, ke lokasi nang taluas, tapi asalnya hutan padahal deh. Nah, dibuka sampai wahini nah. Aina ma hallu hallatir rahmat wal barakat. Orang-orang nang dikasih Allah itu di mana aja bagana, ya kalo. Nang dahulu hutanan, wahini jadi napa tuh ngarannya tuh? Jadi kota lah, boleh dikatakan. Kaya di Ampel. Jua pian mun bisa ka Ampel, rasa asa ka Ampel di Sekumpul tuh. Talalu urang badagang-dagang banyak. Insyaallah. Allahumma, apa tadi? Allahumma inni as'aluka as-sabra 'indal qada wal fawza 'indal liqa wa manazila syuhada wa 'aisha su'ada. Dan ulun meminta, ya Allah, hidup bauntung. Su'ada, hidup bauntung. Bauntung tadi pang, hidup bauntung. Bauntung banar hidup. Wan nasra 'alal a'da, dan ulun minta bantuan partolongan 'alal a'da, atas mangalahkan musuh-musuh. Siapa musuh kita nang nyata dulu? Nafsu kita jua. Nafsuka allazi baina jambaika. Nafsu nang ada di lambung, di antara dua lambung kita nih, nafsu kita. Musuh kita. Lawan syaitan. Nah. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Syaitan itu, jar Allah, musuhmu nang nyata. Jadi nang ngaran musuh kita tuh syaitan lawan nafsu. Mun lain pada syaitan, lain musuh ngarannya, kawal. Kawal ya. Bakawal aja tuh, apalagi seugama ya, kalau sama pada ugama Islam, oh, kawal banar nih, saudara nih. Innamal mu'minuna ikhwatun, orang beriman itu bersaudara. Bila kita tuh lah baik lawan orang, insya Allah kena ada wayahnya kita nang susah, orang menolongi jua. Jadi siapa handak ditulungi orang, rajin-rajinlah nulungi orang. Nyaman kalau kita lah dibanua orang tuh lah. Itu karasaan tuh nang wayah dibanua orang tuh kaya apa. Coba mun kita dibanua orang tuh mah disambut urang. Bamalam haja pian di sini nah. Makan disediakan. Disuruh babuat pulang ka motor Alphard. Wah, Alphard lah. Nyaman sih pokoknya ba-Alphard tuh aja. Nyaman pada bakijang sakalinya Alphard nitu lah. Nyata eh. Marasani ba-Alphard babuat. Ampun rumah bisi Alphard. Alphard kah? Barang aja. Oh, alhamdulillah dalam hati nah, iih, orang menyambut ya, melayani gitulah. Makan disediakan, karabahan disediakan, ziarah diantar pulang, ya kah? Masya Allah. Bersaudara pang, padahal bakula kada. Bersaudara pang. Sakalinya jar, ulun urang Kandangan jua. Nah, nang laki sakalinya zuriat Datu Salman Farisi Gadung. Oh, buhan Datu Kalampayan jua sakalinya di Sampit situ. Nah, jadi bersaudara kita nih lah, bersaudara. Wa aisy syuhada wa nasra al a'da, dan minta tolong ulun atas musuh. Wa murafaqatal anbiya, dan ulun ya Allah meminta lawan sampian murafaqatal anbiya, selalu berdampingan dengan nabi-nabi. Bakawalarnya selalu kada jauh. Bahasa Kandangan parak. Kalau bahasa kampung lain rupak. Bahasa mana rupak tuh? Bangka. Rupak, rupak lah. Hah, Nagara kah? Oh iya, asa bisa mendengar rupak. Rupak banar aku parah rumah lanang aja rupak. Nah, kita paraknya rupak. Nah, ini kalau bahasa Arabnya murafaqah nih ya, kalau artinya kada jauh, berjiran lawan nabi-nabi. Karena ujar Nabi, yuhsyarul mar'u ma'a man ahab. Nang doa kita di dalam Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kawal nih lah, bakawal nih lah, kada jauh parak. Wa murafaqatal anbiya, berdekatan, bakawal, arti bakawal itu baparakan lawan nabi-nabi. Doanya nih, Allahumma, ya Allah, inni, sesungguhnya ulun, unzila bika, menempatkan, asa kata menggugurakan, menampatakan, bika, dengan engkau, hajati, hajat ulun. Menampatakan artinya ulun menampakkan hajat ulun ini, ya Allah. Bah, napa mun ulun menampakkan hajat? Kabul, anu ai, kabulakan hajat ulun. Wa in da'ufa ra'yi, sekalipun lemah ra'yi, pendapat ulun. Ulun ni pikiran kada panjang nah. Ya Allah, bapikir kada panjang masalah hajat macam-macam ni, kaya apa jua supaya takabul. Lemah pendapat ulun. Wa qasura amali, dan pendek amal ulun, sedikit amal ulun. Waftaqartu, dan ulun sangat berhajat, ila rahmatika, kepada rahmat Engkau. Jadi jalannya ulun minta lawan pian ai, Tuhan ai. Mun ulun ini pendapatnya sempit, amal ulun sedikit, pada lawan pian jua lagi maadu-adu. Nah. Fa as'aluka ya Allah, maka ulun minta lawan pian, ya qadiyal umur, pian nang mengabulakan, menantuakan segala perkara. Wa ya syafiyas sudur, pian nang menyembuhakan segala hati. Syafi menyembuhakan, sudur hati. Artinya hati nang bapanyakit, Tuhan nang menyembuhakan. Maka ujar Imam Ghazali, penyakit hati lebih bahaya daripada penyakit zahir. Mun penyakit gatalan paling-paling, iya gatal. Diobati padih, ya kalo. Nang barat pada gatalan apa? Ini ada kawan tadi habar sidin garing prostat ya. Napa jar ulun prostat tuh? Anu jar, bakamih kada kawa. Han, ya kalo. Lalu beselang jar, beselang ya kalo. Han penyakit zahir jua ngarannya tuh, tu gin ya kalo mun sawat beselang bakamih. Artinya nyaman kita nang kada beselang, berarti sidin tuh kan sakit tuh. Tapi nang lebih bahaya lagi penyakit batin. Nah, ini minta lawan Tuhan tadi, ya syafiyal sudur, pian ya Allah nang menyembuhakan penyakit nang di dalam hati. Kama tujira bainal buhur, sebagaimana Engkau ya Allah tujir, mengalirakan atau apa, banyu tuh nah, banyu itu berlaku ya kalo, berlaku kah? Berlakunya air nang di laut-laut ya kalo, banyu nih, berlakunya banyu di laut. Ma banyaknya banyu di laut. Siapa nang memperlakuakan banyu di laut itu? Ya kalo, bahanu pasang, bahanu surut. Pasang surut lah, ya lah. Bila pasang dalam lah, bila surut, basurut. Kena umbaknya bahanu tenang, bahanu umbaknya tinggi, bahanu macam-macam. Itu siapa ampun gawian? Allah. Ya kah? Allah. Jadi di Sampit tadi kan kubah dua jadinya nih, iya kah? Nang dipindah, dipindah kan, pemindahan ada, ulun kada umpat, dipindah ke pantai. Jadi kami sampai ke sana, ziarah dulu yang di pinggir laut, nang dipindah tadi. Sakalinya pian mulai Sampit nitu ka ujung Pandaran tu 100 pal pulang. Pak Haji ai. Mulai Kandangan ka Banjar 100 palan, labih-labih. Banjar Palangka 200, bisa labih lagi. Ulun kada menghitungi jua pang. Palangka Sampit 200 labih. Sampit ka ujung Pandaran 100 pulang. Makanya kan aku kada bamalam. Kada bamalam supirnya banar ai. Amun saurang nyaman jua nah. Guring-guring di mobil kada kawa aja jua bakalap mun supir guring. Oh, lapah jua sakalinya lah. Iya tadi, imbah tuntung ziarah nang di pinggir laut, nang di pantai, kan ada lagi di sana bekasnya, asarnya nih, asar. Asar tu artinya bekas. Kayapa nih jar, kita ka laut kah? Ujar kakawalan nih, ka laut kah kada kah? Jadi ujar nang saikung, paraya gin kalu jar, mambawa kakanakan nih ada, anak ulun kan halus. Sakalinya pian anak ulun ini nang batagih banar, nang 4 tahun nih, nang bakalutuk, ulun bakalutuk, inya kan tahu rami aja bakalutuk. Maka harinya hujan. Nah iya, kapalnya jakanya kapalnya bakubung, mun kada bakubung itu kapalnya. Jadi nang manantuakan sakalinya nang 4 tahun ini. Manantuakan pang ngarannya, ulun gin kada kawa kada, inya handak. Kada kawa dibisai kakanakan ni lah. Umanya handak pang jua malihat hari hujan, handak kada jadi, cuma anak handak. Ayu kita, ayu ai. Siapa nang handak umpat aja. Terserah motor nang lain karena empat buah mobil. Jadi nang umpat hingganya baanam. Rombongannya mah 30. Apa? Pertama awak kalapahan sudah. Nang ka laut harinya hujan. Jadi nang sanggup ka laut baanam. Ulun, bini ulun, anak ulun nang halus, bebinian betiga. Baanam lawan nang halus, badelapan lawan tukang kemudi. Rintik babuat, sakali bajalan taduh. Alhamdulillah. Allah Ta'ala batata aja. Jakanya hujan di tangah laut, kemana banaung? Nah, taduh sakalinya. Sampai manyubarang, oh, bujuran sakalinya kubahnya miring, Pak Haji. Nah, kaya ini nah. Kada rabah pang, miring sudah. Nah, cuma masih ada bakas-bakasnya kan. Nah, jadi babacaan jua kita di situ, membaca nang wasiat Datu Kalampayan lah. Nang Fatihah, nang Al-Ikhlas 13 kali, salawat 14 kali, Fatihah sakali, Al-Falaq, An-Nas sakali-sakali, badoa, kada baduduk-dudukan kada. Asa sampai aja tuh. Maka ganangan banyu laut tadi lah. Uma, laut kanan kiri muka belakang laut banyu. Nah, siapa nang tujiru bainal buhur? Allah. Allah nang manundukakan banyu nang di laut. Jakanya Tuhan kada manundukakan, naik banar, naik jua imbah nu. Bilanya naik ka benua, napa ngarannya? Tsunami. Sakalinya tsunami nitu leh, gampa di tangah laut. Dah. Baguyangan laut, jadi banyu ni talimbak naik. Sakali-sakali haja nitu, jakanya saban kalian saminggu sakali pian, napa habar? Nah, siapa nang manundukakan banyu laut nitu? Allah. Lalu minta nah. Jadi imbah mamuji lawan Allah maminta. Napa pintaannya? An tujirani min adzabis sa'ir. Bahwa engkau mamalihara ulun daripada azab naraka sa'ir. Ulun mudahan pian palihara daripada azab naraka sa'ir. Yang ngaran naraka itu ada naraka jahannam, ada naraka lawa, ada naraka sa'ir, ngarannya macam-macam. Ini salah satu ngaran naraka sa'ir. Ada ngaran naraka sakar. Jadi jangan mangaran sakar lah. Mun handak syukur aja. Amun sakar, sakar, Saqar huruf sin, qaf batitik dua, ra, saqar. Itu ngaran naraka. Ujar di Quran, "Ma salakakum fi saqar?" Ujar urang batakun, kawan manakuni nang kawan, nang kawan ni takana masuk ka naraka saqar. Uwal, napa nyawa jadi masuk ka dalam naraka saqar? Qalu lam naku minal musallin. Kami jua pang bahari lagi di dunia kada panyambahyang. Kada panyambahyang. Gara-gara kada sambahyang masuk naraka saqar. Quran tu ada tuh. Ada ini sa'ir nah, adzabis sa'ir. Mudahan kita disalamatakan, amin. Adanya nyamanan naraka leh. Hah? Wa min fitnatil kubur, dan kami ulun minta palihara ya Allah daripada azab kubur. Bila dikubur nyaman, satarusnya nyaman. Bila dikubur sakit, satarusnya tambah sakit, tambah sakit. Jadi kubur nang manantuakan. Wa min da'wati subur. Napa da'wati subur tu lah? Allahumma ya Allah wa ma da'ufa anhu ra'yi, dan sesuatu nang lemah daripadanya pikiran ulun, pandapat ulun, wa qasura anhu amali, dan pendek daripadanya amal ulun, wa lam tablughu niyati, dan tidak sampai kepadanya niat ulun, wa umniyatihi, dan cita-cita ulun, min khairin, daripada kebaikan, wa'adtahu, yang telah engkau janjikan, ahadan, akan seseorang, min ibadik, daripada hamba engkau, au khairin, ataupun kebaikan, anta mu'tih, nang engkau memberinya itu kebaikan, ahadan, akan seseorang, min khalqik, daripada makhluk engkau, fa inni, maka sesungguhnya ulun, arghabu ilaika fi, gemar kepada engkau, fihi, pada sesuatu tadi. Ulun ni mengaku aja pang nah, ya kalo, amun amalnya kada membadai mendapatakan sesuatu nang engkau bari tadi, tapi ulun tetap meminta jua. Nah, kaya surga tu gin kada kawa masuk surga lamun lawan amal ja. Biar seumur hidup siang malam beibadat, kada kawa masuk surga lawan amal. Kada mayu, kada mayu, ongkosnya kada mayu, maharnya kada mayu. Jadi ibadat kita ni diulah mahar surga kada mayu. Makanya udkhulul jannata bi rahmati, kalian masuk surga itu dengan rahmatku. Jadi rahmatnya Allah itu nang menyebabkan kita masuk surga. Tapi jalannya rahmat ibadat. Jangan kena aku mun rahmat jua nang masuk ke surga, memasukkan ke surga. Jadi berarti ibadat kada tapakai lah. Jadi ibadat ini jalannya supaya dapat rahmat. Tapi rahmat kada kawa dipingkuti, ya kah? Kada kawa dipegang karena rahmat kita kada mayu jua hagan masuk surga. Jangan dipegang. Jadi ibadat itu dikerja, tapi jangan dipegang. Artinya jangan bapingkut, aku ni paibadat, aku ni masuk surga jua. Nah, kada kawa kaya itu. Jadi cuma ibadat ni kita mangarja suruh Allah, nah ini menjadi wasilah parantara dapat rahmatnya Allah. Nah, rahmat Allah itulah nang memasukkan kita ke surga. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat kepada orang nang berbuat baik. Jadi jalan supaya dapat rahmat, gawian baik. Mun gawian baik dapat rahmat, nah rahmat itulah. Nya ada kisah nang memprotes, ulun kada handak masuk surga dengan rahmatmu, handak dengan amalku jua. Ulun pang saumuran beibadat. Siang puasa, malam ibadat, siang puasa, malam ibadat. Jadi ulun rasa banyak baamal, ulun handak masuk surga dengan amal ulun jua ya Allah. Kada handak dengan rahmatmu. Ujar Tuhan, aja kita bahitung. Bahitung bigi. Ayo hitung ibadah ikam berapa tahun, napa-napa berapa jumlahnya, dan berapa nikmatku lawan ikam. Nah, sakalinya amal nang saumur hidup nang kurang labih 70 tahun itu cuman kawa mambawa masuk surga sabalah mata. Sabalah mata aja. Nah, mun kaya itu jar Allah Ta'ala, aja masuk surga sabalah mata aja. Karena amal ikam saumuran hanya kawa mambawa masuk surga sabalah mata nyawa. Jadi sisanya tinggal. Oh, mun nang kaya itu ulun Ulun masuk surga lawan rahmat pian jua, ya Allah. Ya Allah, nanya rahmat Tuhan tu nang luas. Amun amal kita ni kada papanya. Nang kita gawi ni gin amalnya mbah anu, mbah anu. Nang ngaran amal kita lah. Ya teh mbah anu baca doa Rabbana atina jua teh barang aja. Jaka sambahyang tu mbah anu kita nih termasuk ulun ya Allah. Jadi kada kawa diandalakan amal, nang amal kita kada harat jua nih ya Allah. Nah, tapi nang kita baharap nih mudahan Tuhan memberi rahmat dengan amal nang seadanya nih ya kah. Nah, itu. Isa kah sudah? Iya, Isa sudah lah. Oh, panjang lagi doanya nah. Nah. Di manai pang kisahnya nih? Maka bamandak-mandak. Aduh. Jadi napa tadi? Sadikit lagi nah. Fa inni arghabu ilaika fihi wa as'aluka iyyahu ya rabbal alamin, dan ulun meminta itu sesuatu nang engkau bari tadi, walau ulun mangaku kada mampu atau sedikit amal, tapi ulun tatap meminta jua. Ya kah? Ya Rabbal Alamin, itu aja gin dulu nah. Kena kita sambung pulang. Doa nang tadi, Allahumma ja'alna, seterus-seterusnya. Mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dikabulkan segala hajat, dan mudahan kita selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an. Alhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu, Allahumma asturna bi satrikal jamil. Allahumma astur 'uyub mu'allimina 'anna wa la tadhhab min barakatihim 'anna. Warzuqna ikhlas fi talabil 'ilm. Nafsi jami'at, sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alhamdulillah alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.